Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a khuai khoina, bangchibang a khuaite etkol hi hiam chihte theih uthuai mai in a, beekeeping toh kisai hiai ah Pa Thangkhanthawn, amah headquarter veng a om ahi a, amah toh houlimna saulou chik in a i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a Pa Thawn na tung ah kipahthu Lamka Talk in ka hon gen ua. A masapen in a na family toh kisai maw, na sungkuan toh kisai, saulou in a non gen thei diam? Ka innkuan hi singtang dawn a, Chiangpi khua kipan a Lamka zang a hong lut ka hi a. Huchiin kha headquarter veng khong a zi leh tate khong nei in, tapa khat leh tanu li, nga, tanu nga nei in. Tu chiangin nek leh tak zonna, sorkarna bang ka nupa ua sem in kha, tu chiang tuh ka pension tuak ta ua, 1999 kum namkal buai phet in headquarter veng a lut masapen in ka na pang a, huai a kha biakin kong a mi inn khat a ka omna uah na tangkung a khuai hong kai a, khuai vakhawl hong om a, khum di chiin, a khum di a bawm neilou, a bawm bawl dan theilou pi in kha, Lamka nuai a Pa Khanthawng kiang a aman khuai khoi, Churachandpur a leh khuai khoi masapen ahi a, a bawm leh a khuai leh aman leh a nei a. Kei leh ka va ngelh leh hiai om kei chiin mun dang a mi hon khelh khat om, 350 hon pia inla huai ah na ut leh khum in chia, nang toh va la ni chia la in, huai ka khumsak a. Sun ni tum tum in a lut a pawt zah, minute 1 a bangzah pawt a, minute 1 a bangzah lut chih khong bang en in kha, huai lawm hoihtak a nei in kha, lunglut tak a om in, hilele amah khuai bawm bawl dan enton in, sing tuamtuamte khong bawl in, ka veng sung a naupang nupi papi hitaleh khuai vakhawl mu peuhmah, cheng 20 nong hilh nak uleh, nih in non hilh uleh a nihna pen in cheng 10 chiin kha, huchiin khuai kaikhawm in, nasatak a pan la in lunglut in, sun ni tum tum in kha khuai bawm bang bawl in, a hihdan bang khekkhek in, a masa lamte hoih kei leh tawp lam in kha sorkarte bawl dandan vanzat tuamtuam toh bawl thei in, huchiin khuai ka na khoi tou. Na khuai khoina kha sawtpi hita hi chih kha. A chiang a hiai ei lam a khuai i chih, bangbang khong a kikhoi tangpi khuai i chih kha tampi hi dia maw, a zu pe thei bangzah bang om zou dia leh? Ei gam hi in khovel pumpi ah hilele, hon sinsak dan un kha khuai zu pe thei chi group kha chi li in a khen ua. Khuaipi, khuaiva, khuaikai leh khuaidawk, leikhuai chih khong. Ahihziakin hiai mi deh theilou khuai, khuaidawk, khuaikai, khuaikai chih, khuaidawk toh, leikhuai toh, khuaisan, a dawk neilou toh, a dawk nei hiai teng li hi training na dan in group khat in a chih ziak un khuaikai toh, khuaiva toh, khuaipi toh, tua khuaineu i gente chi li in a khen ua. Damdawi dia hoih penpen in chu hiai khuaidawk i chi hiam hiai khuaineute hoih pen in hon hilh uh. Aw. Tuna hiai khuaibu i et chiangin a i nung bang a leh hi a om a khuai, khuai om ahi chih kha chiang hiai a khuai na lak lut dan uh maw, bangchibang a khuai hiai mun a la lut zel na hi ua leh? Brood chamber kichi leh honey chamber om a. Brood chamber chauh thuah phot di. Brood chamber i thuah zoh chiang a kha khuai vakhawl i muh chiang a, catching net len, ip dan a kibawl. Ken tuh sorkarte a Kohima training na khong supply te uh ka zang kei ua, ka zang kei a thousilen, nylon thousilen, vang silsil te huaite ip a bawl in huai in ka va tun a. A pi man kha ngeingei ding e, a omna lom a vek a va tun in kha, huai kha a kong a, a tunglam, a kong tung a kha, a kil a kha, si kil nih phut in, huaite gel a bang in a gong, a nuai lam a gong teng tawm in chin hek kip in a pite leng zak lou din, awl a sing in, amau utna bang ngei a, awl a lutsak leh, a pi a lut ngeingei leh, a vek a kintak a, a sung a kha, a masa kituh bang mai a lut ahi ua, huchia khum leh tai leng tai khe kei a, hilele, a ut kei a, a sing, a ngeih kei ua, sing gim a deih kei uleh tu, dakkal tomchik nung a leh a buak a hong bok hia leng khe pah ua hia. A sing mahmah khuai khoi na ding in chu poimoh pen in ka thei. A sing maw. Ahihleh bang sing khong hoih deuh a leh? Kei zat tangpi tu tei sing bang, mano sing bang, huai ban ah nonglak sing kang a chihte uh bang, huai ban ah kha tal sing bang ka zang tangpi. Tua hiai khuai bawm, hiai a i muh a, hiai i nung a omte khong maw, a bawm, hichia mi in a ana kikoih, Huai omna huaite'n a bang a, bangzah bang a pe khe zou dia, huai chia season deuh om hia leh huai lak hun deuh? Huai lak, a lak hun tuh, hon hilh dan un tuh zawng tapak lai in a pen nuam in huai lai a khum di tam kimu ahi a chi ua. Huai ban a kha, box khat ahi a zu lak hun leuleu ahihleh, March kha leh April, May kha sung a hoih pen, a harvest period a chi ua, huai hun sung a kha, a zu leh a omlou theilou vuah zu lou ahi a. Ahihziakin October leh November, December kha sung in tuh, tamlou lou tuh lak theihna, July leh August, September, hiai sung a tuh lak di omlou, tu bang a leh, tua om lelte bang leh lak di om ta di lou eive. Aw, huai khoi chih kha kivakna tak taktak in na thei hia? Thei zenzen e, a sakna ding in kha khatvei doctor khat in kha, huai bawm 500 chiang na khoi leh, lak 50, grant a kim khat, India government a kha huchibang sum panpihna om ahi in, 250 chiang na khoi leh kon panpih di chia. 250 khoina ding i gam, environmental sing leh lou leh tui leh, bangkim in kha dai in ka thei kei a, hiai Lamka zang dan a gen in kha, a singkung a pak lak di uh daih lou, tuai khoi 20 chiang bang om chiang a, a tamzaw hut thei ahihman in. Singtang, Nonglak, hiai Hiangliap bial, Thanlon bial khong, Lungthul tang khong, Nonglak, Umkhotawn a val lou sing nong pak tamna gam bang a khoi leng tuh, tu leh la leh, a zu a deih teng kisupply zou lou, hon ngen niteng niteng a om den, damdawi a deih toh, damdawi a deih tuh ahi tangpi ua. Ni khat a kha, liter 10 bang i zuak theih gige leh tuh kivakna tham pen mah hauh leh hauhpih tham di khop a la sem lehang kuhkal takin pang lehang, kivakna dia kha thil nuampi a lunglut dia dia hi. Tulai in a khuaizu in a liter a bangzah khong a man zaw leh? Kei zuakna dan rate in chu, pakhan thong in hon beisan ta. Amah chih dan a hiai zah in na zuak in a chih dandan a ka zuak tou ahi a. Ken tuh a rate ka bawl khol kei, aman chih dandan. Nang na zuakna a niam lua chia, huai lai chi zah hia, nang a bang chia hon chi nak uh hi'n, kei thu lou in zuak ken hon chi a. Huchiin a dam lai in kha, liter khat a 1200 in na na zuak inla, half liter a 600 khong in na na pia in hon chi a. Huchia ka paipih kum nga khong pha tai. Aw, kum khat a tua na khoi tengteng maw, liter bangzah khong a season in a na la zou a leh? Thil mak ka sak mahmah khat kon hel di. Tuma a mautam chih dan a hong om bangin kha, nasa takin kha huaite bang la lel kha mawk a. Kum a hoih leh a hoih lou a leh a kinga season. Huai ban a kha, kum khat sunga bawm khat in tuh, 10,000 hi kei leh 5,000, 6,000 hita leh bawm 10 in tuh a lak lam bang tuh product zou mahmah di a gam hoih leh. A hinterland i chi hiam, sing pak lou pak, singkung tamna gam bang ahih leng dan hi leh March leh April leh May kha sunga kha kua vei khong, bawm khat a kua vei khong zel lak theih chihna tuk ahi a. Kua vei lak in chu bawm khat a thawl kua pawt ta leh, liter 8 bang pawt ta leh kha kum khat nek leh tak a kithodelhna tham tuh piang ahi ve. Huai omna bang thei in a, tua nang a te a bawmte nei di maw, huai sunga bangchibang a va khum lut theih mawk dia, huai a huai a bawm sunga om nailou pen maw, bangchibang a non khum lut ua leh? Mun khenkhat a tuh a bawm pua in kha net toh van kim in ka va kuan a, a mun a ka khum a, teng detdeuh ta, ni khat ni nih zoh chiang a ka va lak chang om a. A khen chiang in lem khollou bang mi a omnate hiam kua hiam kholak gamlak khong a, ahih chiang in a, ahihleh a net a va tun in scooter khong a gari khong tai vengveng in inn a khum mai. Huchia kihi in, a ziak bel gamlak a va nawtsiat dia miksi bang leh i tunna, a omna mun a box a na na sim thei, ganhing a suse thei ta mai manin kha. Mi inn sunga almirah sung khong, singlem sung khong a omte ahihleh, khum in a vek a hong ten chiang ua kha va kipi mai dan ahi ve. Aw, a chih leh hiai bawm sunga maw, na khum chiang ua bangtan khong hiai sunga om thei ua leh a lawih hun uh om hia? Omdan khat om, chi tuampi khat gen sau zek ngai din ka gingta. A ziak tuh a khak kha i a nou li vei nga vei hong keuh chia, a khak khat veina ngou in, nih veina hong eng in, a thum veina hong san hiuhiau in, a li veina hong vom in, a vom chiang a kha huai a khak in a nou product thei nawnlou in chin. Huchia vek a khak hong vom chia tuh amau a nou bawl dia khak suksiat theihna hatna neilou ahihman a kha. Huai tengteng lak khiak a, a loih leh la hi, a loih kei a ten nop uh leh la hi, huchia kikoih in. Ahihziak a, tua khak tengteng la khia in hah siang in koih lehang leh, kha bangzah hiam nung a kha a bawm a omdan siangthou teng koih leng amau hong lut nawn mai un, huchia gou a neih theih dan khat om vang la khi ve aw. Aw, nang muhdan in a sorkar lam in a maw, hiai huai khoina toh kisai i bangchituk in a enkai un na thei? Hiai hi Manipur a introduce na uh hi 1958 lak khong a kipan a ana pan tham uh ahi a. Hilele phaizang a lunglut thei di leh hichibang kem thei dite omna, khasing omna luat ahi khol kei a. Ei singtang gam a government in ahihleh, 1960 leh 50 kikal khong bang in leh singtang a bawm hon hawm ua, ken leh singtang a ka school kaina khua khat a sorkar te piak a box hoih mahmah khum bang uh leh ka mu a. Hileh tampipi in a hawm kei ua. Mi khat tung a bawm khat khong huai a kipan a bawl tou a kitou delh dia. Bawl uh ahi diam, bang ziak ahi diam, bawm 10, 20 chih hi, ei Manipur a kha hawm kei ua. Ahihziakin Mizoram te a bang, Nagaland te a leh, Japan leh Korea chih khong te a bang ka na en a TV tungtawn in a, Nagaland te'n ahihleh, mi khat a bawm nga zel a hawm ua. Mizo gam te'n bawm nih a hawm ua. Kei theih phakna tan a Manipur a tuh hun paisa in tuh bawm khat khong ana pia un, ahihziak a kum bangzah hiam paisa tuh tampipi leh hon hawm uh leh kilawm, ken leh khatvei bawm 12 ka va la kha. Hileh a sing a diklouh ziakin khat leh ka lohching kei. Aw. Tua khuai i chih kha mi deh thei ahihna maw. Khuai bang in a hon deh kha ta leh, bang a, a damdawi i chi hiam, bangchibang a panlak a hoih pah dia leh? Khuai deh hi, khuai gu in kha tam in hon deh luat a, 100 chiang bang in hon deh leh kisi teitei ahi chih mi in a thu a gen thoh thei ding nailou a gen ua, lauhuai thou ahi ding ka ngaihtuah. Hileh kei hon dehnate lak a tuh i khut mong tan, i pumpi khong hon deh a, i khut mong tan hon phak chia tuh naksam dia kisa in i tuap lang hong tun chiang a kibuai a. Hileh Vicks i chi hiam, dingsi hiam, ahihkeileh, ankamthau chih khong puansia la i hip a. Huai bang dehna tengteng i zut leh tuh dam pah. Hiai kan a hoih damdawi om ding ka ngaihtuah kei a. Mizo gam bang a leh, khuai deh a si kum tengin zak in om gige a. Huai kha news a suah di chia, ka khak leh suah uh hia, suah lou hia ka thei kei a. Khuai la di hiam, khuai tou di hiam, ahihkeileh khuai deh ahih photphot leh tuh, ankamthau bek. Vicks hiam, dingsi hiam, ahihkeileh Tiger Balm hiam i neih kei leh leh, ankamthau om nak leh tuh khuai deh a tuh si hetlou di ahi chi. Ken leh ka lak teng a hon deh gige chia, ka nuh khit phet chia vot di di in chin, dam pah mai, bawk leh bawk lou khol lou, a khonung a deh kha ka leh om khol lou in chin. Hiai hi damdawi hoih mahmah hi a ka mu hi. Ei ve maw. A zu i deih ziak a, a zu i duh ziak i chi hiam, a zu ziak a i khoi ahihna maw khuai. Bang a a zu phattuamna khenkhat maw, nang mahmah in a hiai tan na khoina, na experience, i damdawi dia, hiai dia hoih na chih omte non gen thei diam? Hiai hi, mi gen gen khong mah kila sawn ahi a, zunkhum damdawi a aieng toh, aieng sial toh i suk khawm a tui suk a i nek leh a hoih chih bang. Mi gen thoh ahi a, approve, medical approve tuh ahi kei a. Huai banah keimah mai na leh ka taksa chau lungam leh, taksa ngoi, zoi ngoi ngoi khawng ka om chiang aktui sial, ak gamta chi, farm aktui lou. Huai chik toh hel in kha, tui khat leh sikeu khat khawng hileh ka hih chiang ka om a nuam pah. Huai lou in kha khenkhat in hong late kiang a ka na dotna chu cancer damdawi a, bang a hiai, bang kichi te huai, pek sung kisuan te. Huaite khawng toh hel a, cancer damdawi a hoih ahi chih hong leilei pawl bang lou mah. A tuam a tuam a gen ua hilele, hiaite damdawi a hiai hoih chia hi chih chu ka thei kei a. Hileh London a sut uh, English a kigelh, magazine chih dan a bu lianpi khat dollar 600 man. Huai a chu damdawi chi tuamtuam a hoih leh, mihing in a neu a pan a, a pichin kum 25 tan khuaizu niteng a tamlou chik a nek gige leh kum 100 tunglam dam teitei ahi, chih bang huai laibu a kigelh a. Huai ban ah Russia doctor, German doctor leh England, English doctor leh mi tuamtuamte gelh article a group a group in kha a om tou a. Ahihziakin, a practical a hihna ding a kha zang zou ding a. I gam a khuaizu mah leh kidaih lou, min bel a sang a za khoi ahi a. Ei lam khong a nei chih bawm li leh bawm nga khong nei ziakin duhthusam a kha a van kimu lou ahihmanin kha, zat zoh di zaw bang lou lou in ka thei. Kha tak a i pan ua ngai di. Ei zaw maw. Hiai kihoulimna na en kha khenkhat, khuai khoi lunglut mahmah bang leh om thei na maw. Amaute a dia poimoh na sak khenkhat non gen thei lai dia. Poimoh ka sak tuh, min nei ta chi a deih mawk di lou in chin. Ei lam a senna om lou in kha David in biakin a lam dek in kha, kithoihna lat dek in kha, a rawn phual. A thawn a piak a sawm a, bawng leh piak a sawm a, sing leh piak a sawm a, a gam leh piak a sawm a. Kei a senna om lou in ka Pathian ka be thei kei a chi hi. Pathian biakna kia hilou in salam a leh senna a ngai a. San a ding in kha, khuai lunglutna leh tuh globe khat leh nih bek sawt deuh na zat di. Huai ban ah khut tuamna. Huai deh pai leh theilou, rubber glove a sah te lou. Huai ban ah kha lukhu di bang, huai ban ah kha moza di bang, huai ban ah kha a tuam a tuam, atna di temte khong leh vanzat tuamtuam, huai a sum sen zekzek lou theilou. Kei bang ka kipat tung a bangmah theilou hi nai nga, 1000 khong automatic a seng a kipan ngam ka hi a. Ka deih luat ziakin kha sen lam pen ken phawk lou, a met di lam en lou in, ka lohchinna di lam ka et ziakin kha, globe bang leh hon zuak om phot leh, a man tawm, a man tam chi om lou lei suk. Huai ban ah tua hi a Kohima a ka training na ua leh ken chu a khuaizu hekkhiakna khong, a globe khong, a lukhu khong, a meikhu kapna khong, a van bukim in a ka vanzat di poimoh teng 5000 khong a Kohima va lei ngal kei ve. Aw, nak taka na kipan na hi chih kha a chiang a. Entute'n leh na khuai khoina khenkhat te muh ut di ahihna, huai chia khuai khoi dan bangchibang a pai a chihte, a mun mahmah non lak thei diam? Lak thei e. Huai lah leh ka ut a, huai ban ah midang kua hiam in kha lunglut ua leh kha, lunglut taktak a sem nuam lou pi, min hih ta chih maimai hilou lunglut te a dia tu chik lai peuh a kinom taka panpih ut ka hi chu. Hoih lua. Khuai khoina toh kisai a, ana lunglut bang i om leh leh hiai Pa Thang chik lai peuh a dot theih gige di hi chih a hon gen a, kipahhuai mahmah. Tun a, a khuai khoinate etkolhna i va nei di. Khuai a bu hawm, tunpi na sim a awl lai tak ahi a. Khuai khoi lunglutte a ding a, hiai etton a kipan a kha a bawl di dan na ki practice na di un a mun a leh et thei himahleh leh, hiai kon saw dia. Hiai kha honey chamber kichi, khuai a pi, hiai a brood chamber i chih a nou omna pen hong dim chia, hiai a tung a thuah ding a, a zu omna ahi a. A tungsin vuah leh dai tui in a tup louhna ding a, a tungsin ahi a. Hiai kha khuai bawm himhim a kha, hiai a om a poimohna kha, hiai brood chamber a khuai pite, hiai tungsin tungnung pen a a kai tou a, a va dom khiak leh bang hiam chia siat zak louhna ding a, a daltu ceiling ahi a. Hiai kha brood chamber a leh sit di. Brood chamber a i sit kha, hiai i vai chi sit chiang a kha, hiai a nuai a a dim a hong om in, a pi toh, a nou toh, a khak hong dim chiang a, hiai honey chamber pen kha, hiai pilvang taka khuaite delh lum kha lou ding a, khuai a delh lup chia hei ua hi a. Pilvang taka awl a chia hawt henhen a, hiai a kibang kei a, a nuai brood chamber a coil te leh, hiai honey chamber a hiaite lawi leh, hiaite kha, a paidan, a ngat dan uh, a kong lam ngat a kha, a nih ua a paidan kituak a hichia thuah di ahi a. Hiai brood chamber nuai a kha plate om a. Plate om, hiai plate bang leh a sing, hiai a louhna ding a phiat siang gige, a khuai om chia leh kal khat a khatvei zan chiang a kha awl a va dom khiak khiankhian a, brush siangthou hiam a, i va hih kei leh moth kichi a lung kai thei ahi a. Huai ban a kha hiai theih tuak mahmah khuai khoi nuamte a ding. Hiai brood chamber i chih a omna chamber ei pau in chi lehang, hiai pen hichia i va sit a, tun tu awl in va hong lehang la ni leh, hiai a coil tengteng a khak kha dim ta i chih chiang a hiai a sin, hiai la khe dingin, honey chamber thuah dingin, huai ban ah hiai ceiling pen a tung mah koih dingin, huai ban ah hiai a sin mah a sit nawn di ahi a. Huai ban ah hiai sikil nih kiphut, hiai kiphutte kha dena i gen, hiai neuchik khat dawksak di khum di chiang a hiai a vang toh, hiai a kha a net a hiai nuai lam tuam di, nuai chiang a tung lam hiai a tuam a, hiai a velh tai ta, huai a kha a pi kha, a nou i tun, a pi i va tunte, a khawlna mun a i va lak khawmte, huaite kha chia sing theuhtheuh lehang amau hiai a vang a, amau ut thu a lutlut un, Nagaland te na hih leh bel va tun un, a tung hong un, chia bung kha suk zok un, chia sin un chin tampi leng zak in amau lak dan diklou ahi chi di dan ahi chin. Ka training lan ken ka va hilhte lak a khat ahi a, hoih mahmah dia chi ua. Huai ban ah kha hiai a lut a, hoihtak a ten nung a kha dena i gensa a khak hiai brood chamber tengteng leh honey chamber te hong lui ta. I lakna tam vei ta, a nou keuhna li vei nga vei keuh ta, kha 6 kha 7 khong i chia. A brood chamber a i chi hiam, brood chamber i chi chia sappau ahi a, i pau kha a noute omna khak. A noute omna khak a leh a tunglam hiai a inches 3 tan a kha a zu om in, a bal om in, huai ban a nou om in chin. Huai nou om kha a pi hong kikhen di chiang ua khak mong a kha a pi queen pianna ding a bawk khat hon bawl un, huai a queen a ding a an special royal jelly kichi om in chin. Huai koih uh, a zu leh hilou, a bal leh hilou, tui lamdang tak, eng pian kiuhkeuh. Huai kha bangmah gim leh nam lou i va chep leh leh huai nete kha khuaipi hong suak zel in. Huai khuaipi hong suahna ding a kha, huai hon bawl uh kha, a khuai gep sa a hon bawl un, khutme chia, khutme dawn chia hon bawl un, hoihtak a sa a hon bawl un, a tung tengkol khum sin bang sim, muh pai leh theih sim, kimu pai leh theih kei leh a khauh khat a hu un, huai a hong piang khia kha khuai narante sa lian zaw in, a khuin hong suak in, amah a nek kha, hiai royal jelly kichi kia ne a, a vak uaih chiang a, a dam sung a hua vak uh hia chih tuh kithei zou lou, training center a te leh thei zou lou un chin. Hiai thil lamdang khat kon behlap dia, YouTube pan chi van non interview ka kipak a. Hiai royal jelly an hi, mihing test tube a mihing a piansakna khong uleh, mihing a pian a kipan hiam khat in hiai royal jelly in kivak ta leh kha, mihing kum 800 dam ding a, tua i phak chia nih leh thum pha ding a, gingta ka hi chih Kohima ka va dawk leh amau leh a buai mahmah ua. Amau leh kithei zou lou. An lakna uh koi a lak uh chia khuai kian zui zou lou ziakin kha kilunghimoh thou ahi chih tengin hon dawng ua. Hiai royal jelly kichi bang ziak a, mihing dam sung kum 800 900 dam mawk di hiam, hiai chih theihna chu, hiai royal jelly ne a, a pi hon bawl pen uh kha kum 4 dam in chin. Ahihziak a hiai ordinary a khuai, worker te leh, bang khat, sakhuai i chih a vomte kha, sakhuaite kha, phalbi chia si bei vek un, worker te ahihleh a si kha 4 dan zel a, a vek ua kha si un, huai tang di khat teng a a nou, ni 40, ni 1 hala, ni 60 sung a thum vei a nou keuh man ahih ziak a khang kiban sam lou a om thei. Hileh khuin pen kha kum 4 dam ahih chiang a. Hiai royal jelly a nek ziak mah a lian leh dam sawt hi ding ahi in, hiai royal jelly hi, mihing a dingin kizang thei di khop hial, kibawl thei ta leh mihingte dam sung hi kum 700, 800 khong kon hisap tou leh kha dam thei di ahi chih kha ka buaipih mahmah hi a, Kohima leh heutute lak ah hiai hi ka va kuaison a, hon dawng thei chiah kei ua amau leh, an pen koi a lak ua bang a chi bawl uh hiam chih mihing va sut vual hi lou ahi a chi uh. Hiai royal jelly na chih kha, a kumpi nu na a nek pen maw, hiai a tam thou hia bang a khuai zu dangte toh te in a bang a chi a? Tam lou e. Drop khat, sang a tam zaw zek khong ahi dia. Tawm chik khumna leh neilou, a gim leh om tuan lou. Ahihleh naptui bang sim a om, tui dan a luang la hilou, dat la hi chiah lou, huchi om in chin. Huai a tawm in, huai tung a tui tha in, huai ne a hong pian chiang a kha, khuin hong suak. Ahihziak a khuin leh bawl haksa ua diam kha, hiai box a khuai tengte hong tam luat ua, hong dim luat chiang hong kikhen di chiang ua kha, royal jelly omna di a khakte mong hian huai tawp a kha bawk bilbel a hon pan un hon zial toutou un, huchia kha huai a, a noute, a tui huai a khuin in va tha in, huai royal jelly chi hiam, lalan i chi hiam huai a nek chiang ua pi hong suak mai uh hi in ka ngaihtuah. Lamdang mahmah ve maw. Tuna Pa Thang khuai la dia hong kisa di ahi a. Khuai i chih i na lak chiang ua bang bang khong poimoh ahia leh Pa Thang? Khuai lak chiang a poimoh kha number one a, glove, hiai glove kha i khut a but a. Tuin chu, puannakte tuh ka silh tuan kei dia. Tam la di leh kei dia. Hiai kha i khut hon nak deh luat louhna ding kha hiai dress a ngai a. Khut lang ni a hihleh, khut lang ni a hihleh a nuam a. Hon deh kha tam kei di ua. Khut lang ni a kha hichia. Hiai a tuamtuam om a hichi, hiai lou leh a dang rubber bang leh om a, puan bang leh khat peuhpeuh, hiai phalbi chiang khong mi buh man mai, kholumna dia huaite khong leh a zat theih vek a. Huai ban a kuang tem, huai ban a kha lukhu i mai i mitte hon deh louhna dingin kha hiai lukhu, hichia huka, hiai sunga hoihtak a i guan kei leh, neuchik vang i chih lel vang leh, amau a dia pum thawl ei a dia kongkhak chia khong pha paih lua ahih ziakin kha, hiai net i chi hiam ahihkeileh hiai, a lukhu i chi hiamte hi a van helh louh ding. A kek zek hia neuchik ei thei a kha, vaimin tang chia lel ahihleh leng a lomlom a hong lut un hon deh un. Amau i a zu leh a noute leh a innten nau va phek leh ki hih manin kha zadah mahmah un chin. Pan theih tawp a pang un, luh theih tawp a hon na luh un chin. Kitanau theih taktak lou, kal lakin chu leh, leng khit a kisa khong, a khouhna dingin a tung khong, chiang khong in i va khen a lut nawn ua. Ahihziakin kha, a zu leh, ahihleh, kei leh, i dena i gen, a pi a bawl laitak uh khuin royal jelly bawl a, a pi thak a bawl laitak ua chu, hithei leh leh lak louh top dia leh hoih a han a hang a git a gilou gitlou phat theih patawp a, huai royal jelly a, a nou om laitak a kha, huai gitlou pen mah gilou huai ve. Huai kha, a lauhuai laitak uh, a hansal laitak uh, a kop khoi va khoi a na tuk soisoi dan a kha, pan pen mah na na pang uh chu. Huai in kha a pu i chi hiam nang bang ahi a hon theihna chiang a nei uh hia? Nei uh hi ding a ka gintak chu tuma kum 20 sung a hi tunpi hiam, phaivang hiam, ganhing gilou khat peuhpeuh in a khoih a, a bu a, a sim ngeingei uh leh kha, kholak mel khat square chih khong sung a i om nak leh tu hong sam ua. Hong sap dan uh leh hong pai in chia aw leh bang hiam hilou in kha ham chitchit in kha, hiai khut ka kal khong, bil khong, tongkawi khong, ngawng khong, ngawng toh khut kal toh, tongkawi toh bil. Hiai teng a kha ua, a zang ua hon deh a, a poisonous a hon sual hilou in, a ha ua hon kei ua, kuat ang kuat hawl khiak zoh lou om leh tu, hong pai in gal om ahi chia hong sam uh tu ahi a. Kintak a i pai leh tu tunpi hiam, khankhai hiam, ahihkeileh miksi hiam in sim tu ana hi tangpi. Huai tu hon sap theih dan uh, lamdang ka sak mahmah khat ahi kei leh. Huai hun chia nang va hawl khiat sak zel chi dan am, a sim tute kha. Miksi ban a sim leh hong kipatna tan ua kha mei sel khong toh va hal in, tunpi bang ahihleh a kim a gosel hoihtak bawl in khen khia in. A kiang ua tunpi toh kibuai in a len in leng dim noinoi leu leh, amau i panpih nak leh tu hon deh lou. Hon na deh lou thethup uh. A kal lak a i va toh leh bang hiam chang a chu, a noute khong leh a zute khong i va khoih chia tu hehna un. Tunpi hiam ahihkeileh ganhing dangte'n a sual lai a tu a lak ua leh na leng mupmup lak a ding lehang leh. Bangmah hon chih lou, hon dei, hon panpih ahi chih thei mawk hi ve aw. Lamdang tak tu ahi. Tuna, bang a Khuai hon khoih di nei diam leh tuna? Tuin kha khuai, tulai hi tukpi lai ahi a, om leh omlou chih hilou in kha, entute muh ngei a kha, lunglut huai dan sawn a di kawm in a om leh la hi, a om kei leh box khat kon hong ding a, heututen kha video cover hon bawl kawmkawm un kha, a khak lak khiak dan, ahihkeileh a zu hek khiak dan, ahihkeileh a processing kha kon sawn di chu. Hong kineh ngam lou lou di dan hi ve maw. Hiai box hi ka neih thak lam deuh, ana nung lam leh hi a, Denier te sangin kha, Denier te leh number 2 ahi a, kong lam a khat om pen number 1 ahi a, hiai leh number 10na khong ahi a. Hiai box hi Assam a kipan a hon supply uh, Manipur government a hawm mi hon deihsaktu khenkhat ziak a ka na tan khak a om kha thei sun ahi a, hiai a khuai lak di dan a kha number 1 a kha hiai a tung Denier gen, a tung khum vum ahi a, huai ban ah hiai a ceiling ahi a. Hiai a ceiling kha i hon lak khiak zoh chiang a hiaite a pite a ceiling a bawm. Tuin kha hiai a kha, hiai kha honey chamber a khuaite omdan ahi a, khuaizu. Hiai kha khuaizu tamlou om a, tulai tuklai ziakin a tak khol kei a. Duthusam in tam om kei a, khak thum a, a zu om hamham a, tuklai a dingin kha hoih leh zaw bawn a. Tuin i sin nawn dia, hiai a ngeina koih di, din che hiai a zu teng i pei khiak zoh chiang a, hiai mun mah a koih nawn dingin hoihtak a sit nawn di. Hiai khakte a zu a koih nawnna dia siat hetlouhna ding a tua khawl a hek khe nawn ding hang a, i hek khiak khit zoh chiang a hiai a va koih nawn gei di. Huai kha a khuai, a zu kintak a hiai a khakte bawl lou a, a zu a koih nawn theih mat pahpahna di ua khakte suse lou a kha koih nawn theihna dan ahi. Hiaite kha mi deh theilou a lak ua om in chin a tal chi pawl om a, tal penpen in mi deh thei leh kilawm napi in chin mi deh theilou sakhuai i chihte lawi ahi a. Hiaite hi security guard a pak lakna mun ua kha, kodangte leh mundang a te toh kha singpak zu a kituhna ua kha, a gam uh vengtute a zat uh ahi a, hiaite omlou a amau khosa theilou ahi ua. Ahihziak a amau bel a zu la theilou a muk ua kha, a zu hip theihna neilou in chin hiai khak a omte kia ne uh ahi. Tuin kha, hiai khuaizu at dan. Hiai hoihtak a pachik a at dildel di ahi a, pachik a i at kha a khak a siat lou a, a zu kintak a ana thun nawn theihna ding ua hiai. A khuaizu sang a kha hiai a uak kichi, a khuai gep i chi hiam, a bu khuai gep kha bawl haksa sa zaw ahihmanin kha hiai pen suksiat louh ding. Hiai suksiat leh tu kum khat a khat vei khawng toh thei in chin. I suksiat kei leh kha khat a nih vei, a tam tawp a thum vei tan nih vei tu kha khat a toh theih gige na, lak theih gige na hi. Tua hiai langkhat, hiai langkhat i at vang zou ta, tun a langkhat i at nawn di. A lang nih at vang ngai voi maw? A lang nih at a, a lang tuak a. Din chiai pei chia khat vei pei suah chiang a, a lehlam pen pei nawn ding a, va at thakthak nawn ngai lou di a, nih at san koih leng. Ana kiat kha om leh leh poi lou, a bawm sung a kithou. Hiai teng a bawlna di un a bangtan hun a lut zou din na gingta leh? Kha nga kha guk bang lut ahi ve. Hiai san hong tung pah lou in den a i et kha, brood chamber i chih a nou omna, a noute omna, zu omlouhna nuai nung pen. Huai teng hong dim chiang a kha, hiai a hon kal tou un, hiai hon bawl un, hiai a kha thum khawng. Hiai hong kal chiah tu kha thum, kha nih a leh, March, April kha khawng chiah tu kha nih a leh hong dim thei. Tua kha hiai, i chia guan suk a, a vekin khatvei a kha li zel kipe a, tun tuh a hoihlouh lai tak ahih ziakin, khak thum chauh, coil thum chauh at theih a om nimnem a, a thupi kei na a, hilele a hun ahihlouh ziakin kha, a vekin khatvei pei ni pei khe di. Neuchik bek i nek kei leh maw, i nek khawm ding bek a. Huai non deh di lau, huai simin chin huai ziak kei leh hichia kong kikhuh ahi, kitheisiam ni. Tun zong deh nawn ken te. Tun kha a langkhat a beng ta, tun hon la khe dia, a lehlam pen. Hiai lampang video i la leu chin hiai. Tua a zu teng kia maw. Tua ke nailou hiai lam pen. Hiai kha tua pei nawn leuleu di. Hichia a polam ngatsak di. A kim lai kikhen ei ve leh maw. Hiai te maw. I a dim zoh lou ziak hi, a khua hoih lou ziak a. A diktak a chu a vek a dim di ua ka March kha chia chu. Tulai chu nasep theihna hun omlou in chin, a vuah zuk toh a nisat luat kheng val toh kha huaite leh na sem zou lou hi ve ua. Kise lou a kha tua a zu hon pei khia in chin hiaite a huaite'n a bawl thak uh ngai nawnlou dia. Tua Pa Thang in a zu hon pei khia hiai va koih nawn di in chin a huaite'n kha hiai mah a zu ana koih nawn di uh chih dan ei ve maw. A lem a tak bangbang a, a gim leh nam thou a bawl dan kha, denai gen huai khak paih khiak hun om in chin a vom. A khak vom ta, zat theih nawnlou, a nou pian leh delh zat theih lou, a bal khong sak pepuk a om. Huaite kha, thuap un bel sung a, thuap khat na chini tampi koih un. Huai zoh khat thuap nawn un, chini koih nawn un. Huai ban a khak om zahzah thuap un, huai chini toh koih un, hoihtak a huan uleh, a khak vom leh, banghiam toh san khawm gimgim in, huai zu gim man tu nam hi leh leh chini tui, huai zu bawl dan chi khat. Hiai a lem leh a tak i theih khen theihna di dan maw, bang a ahih dan om hia? A theih khen theihna chu tua ka gen bang chu theih louh di leh ahi khol kei a, ahih ziakin kha, tuin kha huai zu lem bawl tawm kichi huai zu hilou ahih chiang. Hiai bel pak zu a kipan a lak uh, willow pak hiam, ahihkeileh eucalyptus pak hiam, ahihkeileh vaimim pak leh thil tuamtuam a pan a lak uh a zu ahih ziak a kha, a khalsa kipan a kibawl lun a tui a sing a kipan a, hui a kipan a, pak zu khum tak a lak uh bangchi teng bawl leh leh khal thei tu hilou in chin. Ahih ziak a, ei khoi, i nai khoite mai leh chini bang va la kha vel lan, mi chini bek hiam, mi dawl hiam a te va la kha leh tuh, i chia kha, duhthusam lou a kha, a tua chu na na om thei thou. Tam lou lou bang tuh om chang om. Huai ban a nihna kha, huai zu kin tak a, tu bang in leh tun hia ko giat, tulai tak a ko giat om a. Huai tengteng, lital 4 leh 5 la nuam ta in kha, bawl tawm in diktat lou takin hih nuam leh chu, hiai in veranda khong a vuah thelh louhna kha, sa ip hiam bag, polythene hilou di bag, puan bag, huai khong a chini khai leng huai tengteng in gamdang a mu lou chia nek di. Huai chini tui hong tawp un, tui hon puan, tui a hon chia un, chia tawp un, a zu dia bawl mai un. Ahih ziak a huai lamdanna nawn chu, tun kha huaite tuh huai zu mahmah bang thou. Ahih ziak a i koih leh chin la ni leh gamlak a pak zu te toh, hiai chini tui toh, a hel uh ahih chiang a, a chini tengteng a thawl toh a, sat dat teih toh a hong om ding in, a huai zu diktak teng a tunglam a hong om tou ding in, huai a, ahih kei ngal leh, a etna om a, lian lou microscope chih dan khat. Huai om in chin, na om in, huai a kha lim lang a, hiai video camera mai bang a kha, i chia tat in, i chia et a leh a percent om in, 92% chih khong, 90 chiang kha, 90 tunglam tuh hi theilou zel, tui tel lou a, pak zui chih leh tui mah kipan ahi chia. Huaiziak a 92 tunglam tuh, huai sang a sak zaw tuh om theilou in, 82 chiang khuaizu diktak in, huailou 82 nuai lamte tuh damdawi a zat deuh tuh, unfit i chi hiam tak lou deuh a ngai, huai ve training dan a, nil dan uh chu. Huai ban a huchibang a na na khal kha a om a, chini tui tuh a hel ua nek haksa i sak a i duh thou leh bel, degree 65 centigrade, tui sona kim khat sa sang zaw zek a, so a kha, tui tung a, huai khuaizu tui kha kuang khat a kilam sak in, diah sa lehang a vek a hong tui nawn in hi lele, a khuaizu a hoih hiam, a quality a hoih chihna bel hi tuan lou. Hi lele nek ding a bung khe theilou i chiang a maw. Huchia thawl hiam bang hiam a om kha, huchia hi ngai. Huchi na nilh ve ua. A practical in zaw ka hih kha tuan kei huai leh. Pa Thang in a den a a khuaizu hek khiat, hiai a kitawi chiat a, bangchi tuk a lem a chih khuaizu dawn louhna bang leh sawt lou tai chiang in a maw, i dawn ua leh. Leh. Kum mahmah e. Til mahmah e. Til mahmah e maw. Til mahmah e. Kipahhuai mahmah, tuni'n a Pa Thang kiang a khuai khoi dan leh khuai bangchibang a kep a chihte aman chiang tak in a hon lak khia a kipahhuai a. Tua i houlimna uh a tawpna pen ding in a Pa Thang, entute kiang a na gen ut om lai bangbang na hon gen thei diam? Gen di chih leh tu mi leh midangte leh i hih bangbang ahi ua. Hamphatna hiam lohchinna hiam a nei hi ka deihsakna sang pen ka la na. Huai ban ah, mihing hi i tempaina lam chiat om a, i lunglutna la om a, ahihziak tempai louhna pi, enkol zou lou pi a thil va hih hi hei lei kisukbuaina lel chu a bang a. Hilele khuai khoina mah gen lehang, khuai khoina leh lunglut tak kuhkal tak a khuai deh maimai khong bangmah ngai lou a, vanzat kivenna di toh, lungsim thuk tak toh tup nei a i bawl leh kha i gam a kha nasatak a, hiai khuaizu toh kisai a lohchinna tuh hon tun din ka gingta. Huai dingin kha a thei zaw a i theihte bang, ahihkeileh a sing bang, ahihkeileh a khumna di location, huai bang leh hoihtak a hisap vengveng in kep taktak a kem lehang, kivakna di bang a tuh i gam, lou khoh sing puak hiam ahihkeileh sum leh pai zong a sak leh khang a diandial lou a leh tutmun a leh nuam tak a hat nawnlou, thagum thatang nei nawnlou te a ding bang a leh nuam tak a kep thei ahi. Tulai a bawm bawlna ding bang in leh singatna khawl tuamtuamte, vanzat tampi singnawtnate bang a om a, nuam tak a a box bang leh bawl theih gige di ahihmanin kha lohchin haksa hetlou di ahi chih ka theihdan ahi a, entute tengteng lohching tak a ana kem nuam, khoi nuam, enkol nuam na om uleh, chiklai peuh in kha hon dong le uchin kuhkal tak a chilman zen a hon na houlimpih ngap di ka hi. Kipahhuai mahmah e. Tua Pa Thang in a hon gen, entute'n hiai khuai khoina lunglut bang i na om khak zenzen leh, amah chiklai peuh a dot theih gige ahi chih a hon gen a, kipahhuai sawnsawn a, khuaizu kha lim mahmah ahi, khoi tak lua ahi chih kha chiang mahmah ahi. Kuapeuhmah khuai khoina lampi bawl in a kisa thak ding in a i kingen i kichial ahi. Hiai tan i hun sak di, kipak e.